Sabarisan masahatuson. Sabarisan masahatuson. Iya. Akarobongan ni Bapa Marisya Bula Siamun baru akarobongan ni anak isa bola habirangom metong asa bagak perjongjong tak. Iya, akarobongan ni Bapa di Siamun. Iya, akarobongan ni anak di habirang. Oke. Enaroha sesuai dohotiki sada panotoro mahita mabuat tuani kodang tate ati manuai sehali panotoro mahita mabuat tuani kodang ta jadi hujau saya naik dihita saluhuna asa pakai hita tikyon dihita na parhamaranggi nenggolan sirigir narong di tempaton sa sanok kita songoni ma dihamunak kaburo nami bere ibere nami saudara dua tok kalaki saudara dua laki kaburo si dua lahi jadi songoni ma asa tabuka ulota jumolo ma tapasahat na purat tiarta tu para musik unga asa nakin oke jadi songoni mah dihamuna para musik nami ala naku pasahat tami na purat tiar asasi marohani Tuhan tiara mahamuna para musik tiara mahami bonah suhuton terlebih mah ari di bahasa sadarion asa dotong dilihat Tuhan ta di bagasan nakahatiuron aka di bagasan hati aros saluhna asa dotong ulaunon merdala di bagasan dame doh di bagasan lasni roha melutuk penakin songoni na puratir na buter pasahat tami lasma rohamu dhamuna para musik ngami ate dauli jadi ngape tongdo manuku kami tuhamuna amanami para musik boha amang abui pukon nami abui piton nami godang nami songoni majo suku-suku nami tu para musik Irok roha torsok kita mam. Ya gabi ma jala horas dihamuna amanami para musik. Jadi nungape dihita bona suhuton asa tabuat tuani kodakta. Jadi asa sada rohatta sada pikirata. Jadi nungape dihamuna amanami para musik. Asa songon edok kodena tua. Alu-alu hemajo tua mata debata sigong kom langit dohotano. Alu-alu hodabang ma. Mola tema dihamuna para musik nami nunga dia lulu hoko tua mata debata ope alu-alu homa tutuhata Yesus Kristus na gumbongkom saluhuna langit dohot tanoon alu-alu homa tutuhata Yesus Kristus Maula tema nungga di aluluhko tutuhatta Yesus ope alu-aluhom ma tutor di porbadia sile hodame do sile olas di roha asa saluhuna bona suhuton dak kaburu songoniak kamataraja inata soribara songoniak kahula-hula saluhuna do kana tua-tua asa dotong meradala di bagasan dame ulonon alu-aluhom ma tutor di porbadia sile hodame tu saluhuna nasa natinopana alu-aluhom damang ma Maulate ma nunga iya luluh ko tutor di porbadia hatene tua-tua madoko syajur mula-mula syajur mula jadi nu ape marmula do kanauli marmula kanadengkan asa bedawang majo godang mula-mula Maulate ma nunggay beko godang mula-mula ope beda ma godang soba asa marsoba johami
tuamat raja inatta soribada nalia nalulu ati boha adongan nodia kana hulang pangalakan nami ati boha adongan kana hulang dak kapakateon nami asarotong dengan masya bulan-bulan ope bayan magodang soba asa masoba hami doa amat raja do inatta soribada doa saluna nalia nalulu badamang ma maulate ma nungkay beko godak soba jesongone ma dihamuna ka mataraja inatta soribada kadonga sahuta kana tua songone makka hula-hula moludunga-dongan no dak kapakateon nami dak pelaksanaan nami akan hulang lobi asadotonga hami sabona suhuton minta maaf asadotong masya jojo kita masya tura-tura kita masya sejarah nang tutik nunga pe dihamuna pada musik nami ada nungay beko godak sobai ope asang giat net lihat panggabean lihat perhorasan tubona suhuton tuburu songoni menang tuak kahamin al hamaranggi ope bedang ma godang liati bona suhuton perjulu sianos songoni husan mangihut ukuri boru ukuri tahan tu boru tahan baru mangihut siano ihut ko siano oke kita teman hamba lagi ihut ko kita siano balabas tempa balabas ya ihut ko kamu
Jadi ope sahat meta tu na godang siuk, godang sabe-sabe na patut maniuk, maniuk na patut manabe, manabe. Oke. Jadi inaroha Allah. Iya. Hamu may hitaw perjulo tu bapak tate songoni malaos mereka cakusakan. Oke. Jadi ngado soroha sian bonah sutom ma perjulo tu rombongan halak bapak anope musia sekaligus musia diakan nama rameme. Jesonar. Jesongoni ma di hamunda para musik nami. Asal salah bedang ma godang siuk-siuk godang sabe-sabe asa masih siuk kami nama nabi diakan nama hamalangi do dia kaburu bere ibere nami ope badang ma godang siuk-siuk bas pedomu tu godang sabe-sabe.
meme dokon sam. Jadi songoni ma dihamuna buru nami bere iber nami hami majo prajolo di pasato dia kami ate anok kule kaibe tiki tuhamu dihamuna kang buru nami. Oke. Jadi saat meta tu napasahaton dia kami tu bona suhuton dohotu yanak kota asa sadahi tate oh rapak. Oke. Jadi mulai ate mak. Jadi songoni ma dihamuna para musik nami lahomar bebe kahami tubon hasuhuton ale menutuk be dihamuna hasuhuton nami menutuk be songonian non daliannya kameme tuhamuna doto kaya kota balas marohamu hatena tua madokon dang sudah bulung nak sosako jadi balia dak sudah uhum nang pihak kapabedan nasosadia molo sosadi biar do pembenan nami meme dok tu bahara suhutut dok kena kota las marohamu jadung apa dia munda pada musik ngami asa molo hatta di depan sahatot dak meme tua suhutut dok ka yana konami do tu bolo nami ope bae ma musik ngan hobar tusi lagu huriai ma bae.
Mauliate upasa roha nami Tuhamu siraja ni hula-hula nami nung ngadisok kami nuaing buru muna beremu ibe beremuna arong hatani na tua-tua madokon raja nami diharoro nami on hatani si tua-tua na madokon dak sudah purung ya sosako palia dang sudah raja nami pabanan nami geleng muna sosadia jadi ope tuk songoni pendo diharoro nami raja ni hula-hula bolo petuk kuasu uton kusobahami no kusobahami mahamusaluh nakaraja ni hula-hula nami Tabay musinga dita pasahaton dia kameme anak nami wakabon hasuto di basa tikyon sanama perjulu sianan iya lanjut kamu molo tungak na di baga sa parsahiton say di pasapasok hatta ma akaw na pinangan na sa hatomban say na mulak ka na di pardalana dope tuhatta matutong na mga ramoti asa sa tutudunon jadi honi masironon nami di hamu hula-hula nami molo tuk kami do raja nami tukolam tangan marsob baro na boy huasa ko kami do parhubasoni hulahi maddo songoni do nina tua-tua dak sudah pudung ya sosako palia dak sudah pabenan nami susadi matutu bolo tumpe holat tangan marsob baraja nami las marohan ibadamu las marohan tor dimu masuk mau sumator dimuna dihamyak kageleng muna amang parmusik nami baik dawang mazo si talasari asa idalan nami manobba-nobba hula-hula nami on Gabi emang gabi. Bolonia suhutok para jolo Bolonia suhutok Kami di halas nami di no jalanunga halas nami majalo di haloromuna di wasatikyon alay salut na kapapenam yang talbalos sami marhiti di tangyang nami upang iduhop kami dopa amat talibata asanggi totong di balos sotu hamuna marhiti-hiti pasu-pasuna si lopi gada
na 30, 60 sampai 100 lebih pasu-pasone Tuhan muna marhiti-hiti pabena muna di bagasan sedarion tuhami hula-hula muna ope ala nong roham muna marsoba do pakami aka hula-hula muna ope sa romahami lapasahaton yak kasabi-sabi nami Tuhan muna kan boro nami songonima di hamuna para musik nami asagol hatami manabi-nabi yak ka buru bere nami bayma musik na nahobartusi Prajolo oke mulai sabur Iya. Oke, musik. Iya.
Jesong ni ma dihamuna permusik nami hatan tua madokon di tahu tio binayam ma tu panuhatan bayam ma si tio ape ma tu hasahatan. Jadi sogrom prajongjong dihita alana laho majalo di haroroni hula-hulat tanah mahita bona hasuhutum ma dijulu baru mangihuk mahita sahatusan. Oke, jadi di hamunan nol bolu nami asa hamuman non madob di haroroni hula-hulat ta molo dia kahasuhuton hok ma prajongjong na bolu manon borhak madob bate manomu ungaya tusi iya jadi maksud tu songnon Allah jadi songonima upang itu hami majolo sangap tuhamuna hula-hula nami sinaga naniabangan ala hamudon naniabangan raja nami hauman non manggohi dakka pajuon nami jadi ope prajolo majo hujo hami dakka hula-hula nami salhuna mulai siya tulang sahat wakka pangulian nakanaposo songoni maju pangido hami sangap tuhamuna hula-hula nami maraga sinaga jadi ngape di hamuna hula-hula nami tulang marbun bona tulang seringo-ringo bona nyara sinaga hula-hula na maranggi sinaga si hoping si tumorang sagala sinaga si bolon si torus seringo-ringo taba sinaga si tumorang si bolon hula-hula na poso hutabea manik sinaga nabitupulu tabunan sinurat gultum sehali masuk mahamuna saluhuna di hamuna hula-hula nami naung kujau nakingani mangala dia makaboru matano beras pinani bonde hula-hula. Ya, maju Mang, maju. Disaluhuna ala noksahat tamuna di puhugu di laman nami di bagasak kahipason ala ni tamado hami madok malate tutuhan nang tamahami madok malate Tuhan muna saluhu nakka hula-hula nami jadi ala nongi pasahat tamu kahata poda kapasu-pasu marhiti-hiti boras pir nong pinasahat muna tuhami song dokon na tua pir matutupokki bahul-bahul mapasalongar pir matututo din namin po na suhuton jotuk-jotuk madalan niya kapangomoan matutu
Je songoni ma dihamuna rajani hulu nami songon nama asa hamion. Ala noksahat tamu di buku di alaman nami. Nunge pasahat tamu akahata akapasu-pasu. Jala nunge pasahat tamu akaboraspir. Je nungai pe Roma hami lahomar soba tuhamuna rajani hulu nami saluhna. Songoni masih dohon nami tuhamuna hula-hula nami. Jadi ngape di hamuna para musik kami. Ala naong di buku di alaman hula-hula nami nung ngali pasahan nasida paso-paso tuhami marhiti tiak ka boras pir sa totong sa kena tua-tua pir poki bahul-bahul pastalongan. Pir mato di nami jot saluhna jotuk-jotuk daliannya ka pamamuan. Ope asa usop bahami saluhna raja ni hula-hula nami baydarong ma godang sobay. Mulatema diamu rajani parmoron nami san luber raja. Mulatema di pasar nami Tuhan salutna di namar natapa kamu rajani parmoron nami rohamu marsoba pasangapon diami hula-hula muna salutna sangdan tua-tua bani hutut in daka-daka mangihut ebeng-ebeng rohamu akka rajani parmoron nami salutna rohamu marsoba hut mardongan dot hebing anggiat ma marhite di napinasat muna soba muna tu hami hula-hula muna sianggiat ma ditabai tu hamari wahai pason ditabai dot akka sitoroknya maun sone nang ngul akka ngulu-ngulu siganupari asa tutikin yang romse diadong akka ulan naringgan akka ulan nauli boy totong rohamu mabain ada nauli ada nadengkan mabai sobba tuhami akka hula-hula muna alani saya ditabai ma dihamuna
gajangnyo soni nang dihamu setorot nya zulmaon dihamu nang dia karaja ni pormoron muna soni nang dihamu akan aman hawarangi ba soni ma fasa rohanami basa kami ima songon hula-hula muna narudu tusi mahite ulaw na pinokamuna nung amar tapak kami sur jongjong sian hula-hula muna ima marhite naung di tabedi tuwa dihamuna akah pasu-pasu marhite di sadarion buhyamu mangkarar anagok tula-ula muna sinaga marhite ima amang raja nami ang raja ni boru nami ba romahami songon mamohol diaka hera dohot boru nami soni nang bere nami ba tungtu bona supe tuwa satami dang boy ganupamu raja ni pamboron nami ba pol gabe pol horas ma basa tami tu amuna salutna diamu raja ni parmoron matu raja dami pita damang mamusik nggak jadi soni ma diamang parmusik nami ala neng Roma kami bada poton ima songon raja ni parmoron nami mabain pol gabe pol horas asa pir parto denisida ba pir las nang pargir nasida maritesiani ba Roma kami mada poton nasida ala ni amang parmusik nami ama naubar tusi zalama nauli nadingani butima Bolo tabba betikki ate mang boro persia juam mahita buama bainon jadi las rohanami di napasa adat sulak sulak pohoppo ibebere nami las rohanami lae dotto itu apala ditikkion agi amatong asirohamani attari bata sadilehom akka pasu-pasuna itabai ma pasu-pasuna kana ulina dinggani terlumobi ma dia kana ibebere nami di son jadi dilas ni rohanami alanong roha munaki marsoba tuhami akka tulang muna hami betong takas rohami marmeme burunami pahopunami molotuk songon dia be dus bulun na boy terpatu pahami tangyang nami asimarhone battari bata mata pasu-pasu may dihamuna lain nami do akka bebere nami songon ima perjolo si rohon nami amang permusik nami asa upatete sami jo sita bulan di boru namion
doh bere na mayon ba ma jomang musi na wale kele na Manggalani mahamuna hula-hula nami sinaga. Baik kamu Pak. Kita dong abur. Abur kita mulai permainan. Waktu berjalan. Para yang muda doikan. Yang muda abur doinam. Abur kita bersemangat. Kunjungi nama teh. Idok na tua-tua. Di tahu mol tio bina itu pangohatan. Baik memang si tio-tio las padung ma tuan. Ay songoni mari hamuna hula-hula nami malaga sinaga. Tikyon pasahataya matuhamu Roma hamu raja nami. Jadi masuk hula-hula talak mato kita tulu hari horas. Horas mandi rajai. Horas, horas, horas.
Raja Tison akan Marsanda. Oh. Pai Caita. Idea makahelay. Akabelay ni mula nami. Alani disaluhut nak kabuda akapasu-pasu nang penasahamu marhiti-hiti boraspir songoni nang dihamuna hula-hula nami hula-hula ni hula-hula nami on ang ma asimarohani Tuhan songon na idok munay pirim matutupoki bahul-bahul pasalongan pirim matututo din nami jotuk madalian yak kapangamuan matutu jema dihamuna raja ni hula-hula nami saluhuna ala noksahat tamu dibugu dilaman nami di basa kahipason alani tamama rohami marsobba do pakamuna raja ni hulul nami saluhuna songoni mapangidon nami tuhamuna hulul nami dusul hatta raja nami je songoni pe dihamuna para musik nami ala lahomorot mahami bon hasuhuton maragareng golan lahom marsobba tu hulul nami maraga sinaga do akaroboga saluhuna do dakahula ni hulul nami on asabay ma godang sobbay bon kita hasuhuton. Barisan. Ya. Diatur Pak Barisan, diatur. Dibalik ke Pak Barisan. Dibalik ke Barisan, dibalikkan. Bajulah abad. Dibalikkan.
tutur dakadakai nakaridi ibing-ibing. Rohamu baru nami marsoba Tuhan hula-hulamu. Las dibek kamu tangan nami marbunga-bunga do hebing. Alanitang yang nami mato matari watatu hari namang utana ang baru. Saya dapat madihamu gawinan niula. Sinura kana pinahan horas ni akadol maun. Asadong mo sa ilobisyanon benamu pasang apok kami akaraja ni hula-hulamu. Matutura sa Jadi mamang baru dilas ni rohanami kami piatong tamama roh mamahol hamu akaraja ni mamang baru nami sa luhut. Alay mang nasungod dia mamang baru. Molo tu kola tu hela nami dohot di baru nami dohot yak kapahopui. Nabuhi terpasatami songon namar meme. Hela nami, buru nami do opo nami. Balas merohani ibadah las itu di mata yang baru jadi ope dihita. Asa Roma hita songon na mamoholak kamang boruta dot marmeme. Pau puta do aka boruta do helata. Asa mangarade mata songon ibadah orang nami akatulangate. Ara nang Roma hami mamohol dot marmeme di boru nami do hela nami do aka pahom nami. Baik coba, sapur marmeme coba, namang permusik. Asa sisiti masih kopani kotak pangarauta. Boleh tu sama dipe. Kaboy terbaik kau hula-hulamu. Sani kita baik di pertama paju-pajuna.
musik nami. Dinong sikop kami dia nomor 74 di nomor hula baru. Atasa nauli sa nadikan. Dirok na tua-tua. Bani ara do tano panatapan. Tau tuwa do hasatan nimbol tiyo. Baik kesehatan las pedu tu tio-tio.